Hello guys, maayong udto sa atong tanan. So mao ni siya akong sudan, prito nga isda. So lami kay siya nga pagkaluto guys, kay ngano nakahurot ko og daghan kaayo nga rice. Di lang kay siya makita kay naka fast forward siya guys. Pero daghan ako'y nakaon ana nga kanon. So mao ni siya guys. Syempre after ana magpump naman pud ko. 'Di ba? So mukaon gyud ta mga inahan kay para makapump ta og daghan unya ug para ang ato ang milk atong mauli sa balay para imnon sa atong baby, 'di ba? Di gyud ko mag problema kay naamang ko'y cooler bag. Ang cooler bag mo abot man siya og 8 ka oras, 'di ba? Dili maunsa ang atong gatas nga na pump, di dayon siya madaot. So mao na siya. So syempre, unsa may atong ipump kundi pud ta mukaon og tarong, di ba? So mukaon gyud ta, dili pwede magpaluya-luya. Mukaon og tarong ug moinom og daghang tubig. O di ba? Sig chika-chika sa kilid o Ginoo ko Lord tabang o Ginoo ko. So mao na siya guys. Bye.